Hpakan ginra kaw nga ai mung mare masha ni hpe dajan hka jaw poi galaw na matu, Hpakan myu ne lung sai ya tabik dap bawng sung ni kawn ndau laika pa hpe nta shagu hkan garan ai hte lam makau shakum ni hkan hkan shakap nga ai re lam na chye lu ai. Ya na zawn, dajan hka jaw poi ni n galaw na matu hte poi hta n shang lawm na matu tsun ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai shani kaw nna, mungdan ting na mung masha ni grai yak hkak jam jau hkrum nga ai aten hta, hka jaw poi n galaw ai sha, Myen hpyen gumshem hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam ni hpe she galaw na matu, saw lajin ai re lam Hpakan ginra masha langai tsun ai re. Hpakan ginra kaw gaw lai wa sai 2021, February 1 ya shani hta Myen hpyen gumshem dap asuya daru magam ahkang aya hpe zing madu la kau ai shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap n-gun madun ai lam ni lani mi pyi n hkring hkra galaw nga ai rai tim, ya aten du hkra laklai wa ai lam hpa n nga shi ai re. Phone line, internet line ni hpe aten hpring jaw ai lam n nga shi ai hte, n-gun madun ai lam ni hpe mung dingyang naw galaw nga ai re nga nna matut tsun da ai hpe shi Sawk Amun Tang madun da ai.